Кафджыты къордтӕй уӕлдай ма адӕмон ном хӕссыны бар хъахъхъӕнын фӕхъӕуы зарӕггӕнджыты, инструменталон ӕмӕ хъазахъаг зарджытӕ чи кӕны, ахӕм къордтӕ. Цы сӕрмагонд къамис сын аргъ кӕны, уый сӕрдар абон у нӕ уазӕг. Студимӕ ӕрбахуыдтам адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары директор Цӕриаты Валерийы. Дӕ изӕр хорз, Валерий. Дӕ изӕр хорз, Марат. Валерий, ды дӕр абон уыдтӕ Октябрьскӕйы, федтай кафджыты къорд. Цавӕр аргъ сын скодтай дӕхӕдӕг? Ацы ӕркастӕ вӕййынц ӕртӕз-ӕртӕзмӕ. Ӕрмӕст кафджыты къордтӕ нӕ, фӕлӕ театртӕ, зарӕггӕнджыты къордтӕ, инструменталон коллективтӕ. Ӕмӕ уый разӕнгард кӕны уыцы къордтӕ, уымӕн ӕмӕ хӕдахуыр къордты куыд у, фылдӕр вӕййынц фӕсивӕд, фӕлӕ уыцы фӕсивӕдӕй чи схъомыл вӕййы, чи стыр ахуырмӕ цӕуы, чи, зӕгъӕм афтӕ, йӕ цард срӕсугъд кӕныны, уымӕ гӕсгӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ уыцы къордтӕм дӕр ног фӕсивӕд ӕрбацӕуынц. Уый тыххӕй зындӕр у, уымӕн ӕмӕ домӕнтӕ дӕр карз сты, фӕлӕ худӕн сыл нӕй, уымӕн ӕмӕ тагъд ивынц, чи дзы архайы, уыцы фӕсивӕд. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ ис махӕн ныхас, цӕмӕй цы къордтӕ ис, уыдон хъуамӕ фыццаджыдӕр архайой, сӕ размӕ цы хӕслӕвӕрд и, уый ххӕст кӕнын. Цӕуыл дзуры уый? Кӕд кафджыты къорд сты, уӕд фылдӕр национ къорд куы уа, уӕд фылдӕр архайын хъӕуы, цӕмӕй уыцы кӕфтытӕ уой ирон кӕфтытӕ, нӕ? Йӕ зӕгъӕм, ис нӕм хъазахъхъаг коллективтӕ дӕр, уырыссаг коллективтӕ дӕр. Уыдонӕй дӕр уыцы домӕнтӕ алчидӕр хъуамӕ йӕ культурӕ зона. Уымӕн ӕмӕ йӕ сывӕллон гыццыл ӕрбацыди уыцы кафджыты къордмӕ. Фыццаджыдӕр цы ныййарджытӕ йӕ сывӕллоны куы рарвитынц, уӕд ууыл нӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ сомбон уыцы сывӕллон хъуамӕ стыр кафӕг рауайа. Фыццаджыдӕр фӕхъуыды кӕнынц, цӕмӕй сывӕллон базона ӕгъдау. хъуса ирон ӕвзаг, хъуса ирон музыкӕ, стӕй уымӕй дарддӕр йе уӕнгтӕ чи сты, уыдон хъуамӕ рӕсугъдӕй рӕзой. Ӕмӕ сӕйрагдӕр хӕс, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй у. Мераси аз махӕн фаронӕн уыди театры къордтӕ, бахъахъхъӕдтой бирӕтӕ сӕ уыцы ном. Ераси аз та мах равзӕрстам кафджытӕ, уымӕн ӕмӕ ӕртӕ азы рацыди. Ӕрдӕбон загътай, дӕ ныхасы дӕр дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр сты Ирыстоны хӕдахуыр кафджыты къордтӕ. Уыдонӕй 45 сты, адӕмон ном чи хӕссы, стӕй фӕзминаг чи у, ахӕм къордтытӕ. Ӕмӕ уый хорз у, уымӕн ӕмӕ нӕ Цӕгат Кавказы цы республикӕтӕ уыдоны зонӕм, махмӕ цас кафджыты къордтӕ, уыйбӕрц иннӕ республикӕты нӕй. Уымӕй уӕлдай ма, зӕгъӕм, кафджыты къорд адӕмон ном хӕссынӕн цавӕр домӕнтӕ сты? Карз сты? Карз сты, сӕм куы бакӕсай, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, профессионалон коллектив куы вӕййы, уӕддӕр уыдонӕн дӕр ма зын у ӕмӕ авд кафты сывӕрай. Йӕ разӕй хъуыды кӕн иу 6 азы размӕ уӕддӕр ахӕм ӕркаст уыдис, ӕмӕ зылдыстӕм мӕнӕ диссагау касти. Ау, ирон кӕфтытӕ-иу дзы уыди дыууӕ, уымӕй фылдӕртӕ, иннӕтӕ сыхаг республикӕты кӕфтытӕ. Ӕмӕ уӕд семӕ тынг фӕныхас кодтам, уый раст нӕу. Раст уый тыххӕй нӕу, уымӕн ӕмӕ сывӕллон фыццаджыдӕр базона йӕ мадӕлон ӕвзаг, стӕй йӕ фыдӕлты ӕгъдау. Стӕй дарддӕр чи хъыгдары, ӕвӕрут алы адӕмы кафт дӕр уый, уый хуыздӕр у. Ӕмӕ Ирмӕ фӕстаг азты кӕсӕм ӕмӕ фылдӕр вӕййы ирон кӕфтытӕ. Уӕд ын-иу афтӕ дзырдтой, нӕй, дам, ирон кӕфтытӕ, фӕлӕ абон цӕмӕндӕр разындысты, уымӕн ӕмӕ алцыдӕр аразӕг у фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы къордӕн разамонӕг чи у, уымӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕсивӕд ӕрбацыдысты ӕртӕккӕ фылдӕр ахуырад кӕмӕй, зӕгъӕм, нӕхи колледж чи фӕци, ӕвӕццӕгӕн, Краснодары ахуыр чи фӕци, ахӕм хореографтӕ. Ӕмӕ уыдон ӕртӕккӕ ӕндӕрхуызон хъуыды кӕнынц ӕмӕ цӕмӕндӕр разындысты ирон кафтӕ сюжетимӕ дӕр цӕмӕндӕр разындысты. Уымӕ гӕсгӕ абон авд кафтӕй, мах афтӕ зӕгъӕм, авд кафтӕй хъуамӕ уа фондз ирон сюжеттыл ирон кӕфтытӕ. Иннӕ дыууӕ кафты, кӕд ма дӕ фӕнды ноджы фылдӕр дӕр равдисын, уӕд дӕ бон у алы адӕмы кӕфтытӕ дӕр ӕвӕрын. Ер ӕндӕр къордты та цавӕр домӕнтӕй зӕгъӕм театралон къордты? Театралон къорды дӕр уым дӕр афтӕ у. Нӕй дзы ӕдзухдӕр чи архайы, ахӕм артисттӕ, хӕдахуыр артисттӕ нӕй. Фӕлӕ цӕмӕндӕр театралон къорды фылдӕр вӕййы, зӕгъӕм, хистӕр адӕм. Театралон къорд йӕ бон у ма зӕронд лӕг дӕр хъаза, нӕ? Зӕгъӕм, артисттӕ азӕй фылдӕр кӕуыл сылгоймаг дӕр, уӕдӕ иннӕ кар адӕм дӕр. Уымӕ гӕсгӕ цӕмӕндӕр театралон къордты фылдӕр сты адӕм, зӕгъӕм, 10 азы чи цӕуы театралон къордмӕ кӕнӕ фылдӕр азты дӕр. Уым дӕр домӕнтӕ фылдӕр сӕ тыххӕй сты. Фыццаджыдӕр йӕ драматурги сӕ тыххӕй ӕвӕры. Дыккаджы та уыцы спектакльтӕ ӕвдисынц адӕмӕн. Ӕмӕ хъуамӕ уыцы спектакль фыццагдӕр хӕсса ахӕм хъуыды, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуа, цӕмӕй рӕстӕгимӕ ныхмӕ ма рацӕуа. Уый тыххӕй дӕр домӕнтӕ ис. Мах сын фӕзӕгъӕм, цавӕр репертуар хъуамӕ аразат. зӕгъӕм, цавӕр домӕнтӕ ис театралон, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, кӕд бирӕтӕ нӕ зонынц, ома профессионалон театр ӕмӕ хӕдахуыр артистты театр ӕндӕрхуызон сты, ӕмӕ сӕ кӕрӕдзимӕ барӕн дӕр нӕй. Уымӕн ӕмӕ мах ӕртӕккӕ дзурӕм хӕдахуыр артисттӕ. Уыцы хӕдахуыр артисттӕй бирӕтӕ кусынц сӕйраг куыст кӕмдӕр, уырдӕм та ӕрбацӕуынц фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ уарзон, зӕгъӕм, улӕфыны куыстмӕ нӕ, фӕлӕ уӕддӕр домӕнтӕ ис, нӕй сӕ аивӕн, уымӕн ӕмӕ сценӕмӕ куы рацӕуай, профессионалон дӕ кӕнӕ хӕдахуыр дӕ, уӕддӕр дӕ залы куы бадой театрдзаутӕ, уӕд хъуамӕ цы вдисай, уый зӕрдӕмӕ цӕугӕ. Мэр хӕдахуырмӕ профессионалон загътай хицӕн кӕнынц. Кӕнынц. Гыццыл дӕр ма радзур уый тыххӕй. Ну, аргӕ райсоммӕ дӕр ныхас кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ ӕз ма зӕгъын, бирӕ профессионалон артисттӕ рацыдысты хӕдахуыр къордтӕй. Цӕмӕн уый зӕгъдзӕн? Абоны цыфӕнды профессор куы уай, цыфӕнды дӕсниӕдтӕм куыд уа, уӕддӕр ӕй нӕ базондзӕни, рабон мын ӕртӕккӕ фондз азы кӕуыл цӕуы кӕнӕ 10 азы кӕуыл цӕуы, цы дзы рауайдзӕн сомбон, нӕ? Уымӕ гӕсгӕ уыдон бирӕтӕ фӕцӕуынц, зӕгъӕм, кафджыты къордтӕм, музыкалон къордтӕм, театрмӕ. Уым бауарзынц уыцы дӕсниад. Мӕ куыд хъомыл кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ ныййарджытӕн ӕвӕццӕгӕн фӕзӕгъынц, кӕнӕ ныййарӕг дӕр фӕзӕгъынц, ӕмӕ мӕнӕ мӕ сывӕллонӕй рауайа курдиатджын артист, зӕгъӕм, зарӕггӕнӕг, театры артист кӕнӕ кафӕг. Мӕ сывӕллон йӕхӕдӕг дӕр нӕ фӕзоны, цалынмӕ бацархайа, уымӕн ӕмӕ афтӕ дӕр вӕййы, ӕз мӕхӕдӕг университеты куы куыстон, актерон дӕсниады кафедрӕйы, уӕд-иу ныййарджытӕн дӕр афтӕ загътон, чи зоны мӕ сывӕллонӕн йӕхи зӕрдӕмӕ цӕмӕй артист рауайа, фӕлӕ йын уыйбӕрц курдиат нӕй. Зӕгъӕм, артист у сывӕллонмӕ. Кӕд ӕм ис ӕндӕрхуызон курдиат, цӕмӕй дохтыр рауайа, кӕмӕн кӕнод ахуыргӕнӕг рауайа. Мӕ зӕн уӕ сывӕллоны ма намонд кӕнут. Иу куы нӕ экзаментӕ куы нӕ райста, уымӕ гӕсгӕ ацы хӕдахуыр къордтӕ дӕттынц, цӕмӕй сомбон адӕймаг рабӕрӕг уа, ис ӕм курдиат ӕви нӕй. Ер, ды куыд къамисы сӕрдар, Къордтӕ сӕхи ӕвдисынц. Ды дӕ хъус ӕрдарыс, чи рбацӕуы, хуымӕтӕг адӕм сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уый ӕви нӕ, уымӕ? Ныр афтӕ у, ӕмӕ абон Ирыстоны профессионалон къордтӕ, кафджыты къордтӕ иу йеддӕмӕ нӕй. Уый у нӕхи паддзахадон академион ансамбль «Алан». Йе рдӕм цыдӕриддӕр иннӕ кафджытӕй уыдон сты иуылдӕр хӕдахуыртӕ. Ӕмӕ ма кӕс, алы районы дӕр фондз, ӕхсӕз, авд къорд ис. Уыдон концерттӕ дӕттынц сӕхи районты. Сӕхи районтӕй дарддӕр ма концерттӕ дӕттынц иннӕ районты дӕр. Уыдон уӕхӕдӕг уынут мӕ республикӕйы цавӕр концерттӕ аразынц ам горӕты къордтӕй, уыдон нӕ кафджыты къордтӕ. Уыдоны сӕ пайда фылдӕр у. Ӕз нӕ зӕгъын, мӕ сӕ барӕн нӕй паддзахадон академион ансамблимӕ. Фӕлӕ цы хӕслӕвӕрд и, уый ӕххӕст кӕнынц, уымӕн ӕмӕ уыдон куы нӕ уой, уӕд ӕппындӕр ницы уыдзӕн. Иу паддзахадон ансамблӕн йӕ бон нӕу алы бон алы хъӕуы, зӕгъӕм, йӕ курдиат, стӕй дӕсниад, стӕй мӕнӕ пропагандӕ кӕй хонынц кафджыты, ирон кафын сӕ бон уый нӕу. Уымӕ гӕсгӕ хӕсхӕдахуыр артисттӕ кафджыты къордтӕ ӕххӕст кӕнынц уыцы хабар, цӕмӕй бынтон адӕм ма ферох кӕной сӕ ирон кӕфтытӕ, стӕй кафтмӕ цы мбӕлы, уыцы ӕгъдӕуттӕ. Мэр адӕмоны ныхӕссыны ном бахъахъхъӕдтой, куыд ӕй ныффидар кӕнут? Уый тыххӕй мах тӕккӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм протоколтӕ. Уыцы протоколтӕ чи бахъахъхъӕндзӕн, чи нӕ бахъахъхъӕндзӕн, уыдоныл къамис сӕ къух сӕвӕрдзӕн ӕмӕ сӕ ратдзыстӕм нӕ культурӕйы министрмӕ. Вот министр уый фӕстӕ приказ скӕндзӕни, кӕмӕн ногӕй балӕвар кӕндзысты, кӕмӕн та сисдзысты ӕртӕ азы. Мӕ та ӕртӕ азы фӕстӕ та уыдзӕн ног къамис. Йӕ рабон цы къордтӕ уыдысты, уыдонӕй ахӕмтӕ уыди, чи нӕ бахъахъхъӕдта адӕмон ном? Уый дын нӕма зӕгъдзынӕн, зонын ӕй, фӕлӕ мах афтӕ фӕкӕнӕм, райсом рымбырд уыдзыстӕм къамисы уӕнгтӕ ӕмӕ лӕмбынӕг аныхас кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ бон нӕу ӕртӕккӕ рацыдыстӕм, абон уыдис нӕ, ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй лӕмбынӕг алкӕй тыххӕй дӕр аныхас кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ куы сисӕм искӕмӕн уыцы ном, уый, уый дӕр зын у. Ногӕй йӕ куы радтай, куы нӕ йӕ, уый дӕр зын у. Уымӕ гӕсгӕ зӕрдиаг ныхас райсом уыдзӕни ӕмӕ йӕ фехъусын кӕндзыстӕм, фыццаджыдӕр ӕй фехъусын кӕндзыстӕм районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг чи у, уымӕн. Уый та йӕ фехъусын кӕндзӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ районы цы хӕдахуыр коллектив, уыдон разамонджытӕн. Валерий, ӕмӕ ды куыд адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары директор, цавӕр мадзӕлттӕ ма цӕттӕ кӕнут хӕстӕгдӕр рӕстӕг? Махӕн арӕхӕй фӕдзурын, махӕн нӕ куыст бирӕ у, уымӕн ӕмӕ ацы аз нӕ размӕ фылдӕр хӕстӕ ӕвӕрд и, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр афӕдз у театр аз нӕ ӕппӕтуӕрӕсеон. нысангонд ӕрцыди президентӕй. Дарддӕр ма ацы аз нӕм ис 160 азы нӕхи Къостайыл. Уымӕй дарддӕр дӕхӕдӕг зоныс, мӕнӕ бынтон раджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр дзырдта, фарон кӕй уыдис ӕркаст хӕдахуыр артисттӕн, схуыдтам ӕй Иры фарн. Уый уыди фыццаг хатт фарон, ӕмӕ уый ӕрцыди уыцы хъуыды уынаффӕмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг уынаффӕмӕ гӕсгӕ ахӕм ӕркаст уыдис адӕмон сфӕлдыстады курдиатджын фӕсивӕдӕн. Ӕмӕ уӕддӕр фыццаг хатт уыди, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдиагӕй бакуыстам, фӕлӕ фыццаг хатт кӕй фӕкӕны адӕймаг, уым ӕвӕццӕгӕн цыдӕр фиппаинӕгтӕ вӕййы, фыццаджыдӕр ӕй нӕхӕдӕг ӕмбарӕм уый. Уымӕ гӕсгӕ Ерасиас куы кӕнӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн фарон нӕ къухы цы нӕ бафтыди, уый сараздзыстӕм. Уыцы ӕркаст фестивалы уымӕн ӕмӕ йӕ хъуыды чи у, уый у тынг уӕрӕх. Уымӕй дарддӕр ма уыцы ӕркаст фестиваль ис дзы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Йӕ фыццаг ӕртаг бынаты чи рцахса, уыдонӕн ацы аз дӕр уыди ӕхцайы фӕрӕзтӕ, уыдон ног аз кӕй аразӕм, уым дӕр уыдзӕни. Цы дӕтты уый? Фыццаджыдӕр, сӕхӕдӕг коллективтӕ ӕндӕрхуызон цӕттӕ кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ мах зонӕм, цыфӕнды зын у, никуы уыди, зӕгъӕм, афтӕ ма алцыдӕр ӕмткӕй рауайа, зӕгъгӕ, нӕ, уый нӕ вӕййы афтӕ. Сабыргай алцыдӕр фӕразӕм. Мӕ зӕгъӕм, йӕ кафджыты къорд фыццаг бынат бацахста. Фарон куыд уыди, уымӕ гӕсгӕ дын йӕ зӕгъын. Ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕз афтӕ номӕн ӕрбацу ӕмӕ дын сӕ ведрайӕ кӕрӕдзистӕй мидӕг ратдзысты. Ныхас афтӕ уыди, чи рамбылдта, уыдон цы хъуаг сты, зӕгъӕм, цухъатӕ, худтӕ, ӕрчъитӕ, ма бирӕ-бирӕ афтӕ, уыдоны сын балхӕндзысты. Зӕгъӕм, кӕд уый театр уӕд театрӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уӕлӕдарӕс исты балхӕн, спектаклӕн чи хъӕуы, уый. Уӕдӕ, зӕгъӕм, фӕндырдзӕгъдджыты къорд уыдонӕн дӕр цавӕр фӕндыртӕ сӕ хъӕуы, цавӕр инструменттӕ сӕ хъӕуы, ӕмӕ уый хорз у, уымӕн ӕмӕ дарддӕр уыцы къорд цӕры. Ӕмӕ ацы аз райдайдзысты уыцы фӕлварӕнтӕ фӕззӕджы райдайӕны, цӕмӕй йӕ мах дыууӕртӕ мӕймӕ та ногӕй саразӕм, та равзарӕм хуыздӕрты хуыздӕрты. Ӕмӕ уый тынг пайда у, уымӕн ӕмӕ афтӕ цӕстдард куы уа республикӕйы хицауадӕй хӕдахуыр артисттӕм, стӕй хӕдахуыр къордтӕм, уыдон дӕр рӕздзысты ӕмӕ разӕнгард кӕндзысты. Ӕрзоннӕй фестиваль Иры фарны тыххӕй загъта Битарты Вячеслав йӕ ныстуан дӕр дӕнцӕгӕн ӕрхаста. Ды дӕр хъуыстай, касты ныстуанмӕ. Культурӕйы къабазы тыххӕй цы загъта, уый тыххӕй дӕхицӕн цы снысан кодтай? Афтӕ зӕгъӕм, культурӕ Советон Цӕдисы рӕстӕджы дӕр, стӕй уый фӕстӕ дӕр бынтон рӕвдыд никуы уыди, зӕгъӕм, афтӕ нӕ. Ӕмӕ мӕнӕ Советон Цӕдис куы фехӕлди, уӕд цалдӕр азы нӕхӕдӕг ӕй зонӕм, бынтондӕр дарддӕр адӕймаг цы куыстаид, уый нӕ зыдта. Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст культурӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт паддзахады алы къабаз дӕр тынг зын уавӕр уыди. Ермӕ фӕстаг азты ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы хицауад дӕр йӕ хъус дары, цӕмӕй культурӕ рӕза. Ӕз афтӕ фехъуыстон, ӕмӕ иннӕ аз, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕни Уӕрӕсейы адӕмон сфӕлдыстады аз. Мӕ уый у дзурӕг у, ӕмӕ культурӕмӕ сӕ цӕст дарынц. Уӕд ацы аз та у театр аз. Ӕнӕ культурӕйӕ адӕмы хатт нӕй, ӕнӕ ӕвзагӕй адӕмы хатт нӕй. Ӕмӕ уый куы фембарынц, кӕмӕй аразгӕ у, уыдон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕрхуызон вӕййы. Уымӕн ӕмӕ де взаг куы нӕ уа, дӕ культурӕ куы нӕ уа, аивад куы нӕ уа, уӕд бауырныдта, иннӕтӕ дӕр нӕ уыдзысты, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕй аразгӕ у, цыфӕнды дӕсниӕдтӕм куы уа, уӕддӕр адӕймагӕй аразгӕ у. Адӕймагӕн та йӕ уды куы нӕ уа уыцы уӕздандзинад, культурӕ куы нӕ уа, йӕ мадӕлон ӕвзаг куы нӕ зона, ӕфсарм ӕм куы нӕ уа, ӕгъдау ӕм куы нӕ уа, уӕд уый хъуымац дӕр нал кӕндзӕни. Мӕ мын ӕхсызгон у, кӕд афтӕ дарддӕр уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ зонын, Ерманы республикӕйы уӕлдайдӕр хъӕуты мидӕг, районты мидӕг арӕзт цӕуынц ног клубтӕ, цалцӕг сӕ кӕнынц, ӕмӕ уый та цӕуы дзургӕ фылдӕр адӕм ӕрбацӕудзӕн уыцы клубтӕм, уыцы аивады хӕдзӕрттӕм, ӕмӕ фылдӕр уыдзысты фӕсивӕд, цӕмӕй доны был ма баззайой, цӕмӕй, зӕгъӕм, фылдӕр хӕстой культурӕ ӕмӕ аивадыл. Уый та у фыццаджыдӕр ӕгъдау. Валерий, ды зӕгъдзӕ фидарӕй культурӕйы къабаз рӕзы мӕ дарддӕр рӕздзӕн? Мӕн сафӕн нӕй. Хӕсты рӕстӕджы дӕр ма Ерманы историмӕ гӕсгӕ зонӕм, уӕд революцийы рӕстӕджы дӕр ӕз арӕх рхӕссын уыцы дӕнцӕг. Граждайнаг хӕст куыд и, уыцы рӕстӕджы райгуырдысты ӕртӕ театры Уӕрӕсейы. Иу дзы уыди Мейерхольды театр, иннӕ дзы уыди Вахтанговы театр, иннӕ та уыди Михоэлсы театр. Ӕмӕ уый ууыл дзурӕг у, цыфӕнды куы уа, ӕхсӕнад цыфӕнды змӕст куы уа, уӕддӕр адӕймагӕн байсӕн нӕй йӕ уарзондзинад, зӕгъӕм, йӕхимӕ. Адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйӕ не стондзынӕ цыдӕр рухс монцытӕ, уымӕн ӕмӕ адӕймаг афтӕ райгуырди, стъалытӕ уыны, дидинджытӕ уыны, хурмӕ кӕсы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн циндзинад чи хӕссы, уый фыццаджыдӕр у, ӕвӕццӕгӕн, культурӕ, уымӕн фесафӕн нӕй. Вӕййы афтӕ ӕмӕ зындӕр хабар, зын уавӕртӕ вӕййы, фӕлӕ йын фесафӕн нӕй. Мӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырны, уымӕн ӕмӕ абон махмӕ Ирыстоны ис, стӕй абон раджы дӕр афтӕ уыди, Ирыстоны бирӕ курдиатджын фӕсивӕд и, бирӕ курдиатджын адӕм и. Мӕ сын фылдӕр цӕст дард куы уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ культурӕ ноджы рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕрмӕ фидарӕй-фидардӕр кӕндзӕн. Хорз. Бузныг, Валерий, кӕй нӕ ӕрбацыд абон. Дӕуӕн дӕр бузныг.